Barplij bugalit. Venit ar pajen a fevar eus al leo restor evit ar gentel oton. A benvarroaz tudou. Lucille, deux amants. Rends-moi compte gant et deus da dever diveza. Normalement, peus ne noumad, met ar vechement peus bet ter vardek. Rends-moi gouzout petra zo gant et. Dize oa da va sonj. Petra zo bet diez, la vardine. Na peus ket un dever istor geo, varroa? La veret vo da mammik e maotosellout ouz ar skinwell e plas deski da gentel. Ne ran ket foutre ker ket da zutal. Va pena zo kregi a ben ur segonden. Da square, er goulenn pevar. Piou oa Mussolini. E peus respond tête. Mussolini oan danser russien, ya? Sirius out, Lucille? Un danser russian? Adel peus skrivet? Met peler emañ an eol, n'on ket e Versailles amañ. Perak Versailles? Ba en da sonj, Versailles war c'hastel lois pe verzek. Yo! Ba lois pe varzek an vet a roue eol ra ket gant e war e zeiet su. Met Versailles no ket karben ar vo Peron? Non, e o Australia. Pense Petra, Guinoak ar Pérou zo en Asia? Met a rabat la oa nean. Pa moa goulenet behan peler e oa ar vo norvegien en deus responten din e reter su eus ar garten. Aya, a gwir, ne o ket saut. Karout ar rendement d'ar cinéma evit se filmou a tout. Popcorn. Hag eo francesienne o deus izinet ar cinema. Ya, ar brodeur Dupont a Dupont. Et meus prendre popcorn. Ar brodeur lumière, Lucille. Aya, skrivet an oaze er las. A petre osé. Evit des ados a grenamzer et peu skrivet. Mil na rentre gant. Met, na moa ket sonj ma e oa a raok pe goude Jésus-Christ. Lucille, agaman. An enek a bizdu, neo ket gwell ar sonerez. Peler e peus klasket pebez sotoni. E benodet. Te da abadel peus violet fenoz.